Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat pimpinan Masjid Ar-Rauf, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pada loni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala, na karena pammasena, engka manemokisi pada nappitotoro maddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka acara peringatan Maulid. Mamagi-magi dengan hikmah Maulid ini, insya Allah kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawat tamana tu nanonno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insya Allah. Ayat yang kami bacakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Bettuanna, iyaro Nabitta, Puang Allah Ta'ala suroki idi ate maccoeriwi. Jaji, de' naweddingnaki ragu, iyako asalamakeng tasappa lino ahera, jadikanlah Rasulullah uswatun hasanah. Aga riaseng uswatun hasanah? Yasengnge maccoe, de' namesti pada-pada. Apa iyako loki pappada-pada Nabitta, tabe, de' tullei. Sempajang penninna Nabitta biasa diengkalinga 4 sampai 5 jam, bahkan sampai 6 jam. Iyako loki makkeda pada-pada, tapassa mani, taperreng mani, tapagaui. Tapi pengertian uswatun di sini adalah, yakko Nabitta lari, idi jokka maki, tapi lalenna muayola, itu sudah uswatun hasanah. Contona, iyako ale malebbina Nabitta sempajang penninna 4 sampai 5 jam, idi yulleni moto massempajang penni 4 sampai 5 menit, itu sudah uswatun hasanah. Jaji, de' to namesti makkeda iya riasengnge uswatun hasanah, iyako Nabitta massempajang penni 4 jam, 5 jam, kita juga harus 5 jam. Tidak bisa. Makanya oleh guru kita, dalam hal ini Sanusi Baco, ya, menerjemahkan bahwa yasengnge uswatun hasanah, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki, tapi lalenna muayola, itu sudah uswatun hasanah. Selanjutnya, di dalam ayat ini, ternyata iriasengnge maccoe okko Nabitta, de' to nasembarang. De'na iya manenna sellengnge wedding maccoe ri Nabitta. Buktinna, mega mopa si selletta lettu makkukkewe, namo nulle nasellu ri masigi, de' to nulle. Namo nulle nassuju, de' to nulle. Ternyata mengikut pada Rasulullah itu tidak sembarangan orang. Tapi sesuai yang disampaikan Allah dalam Al-Quran, lanjutan ayat e, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah." Bagi mereka yang betul-betul mencari, melakukan dengan rahmat Allah. Bettuanna, de nulle makkacuari te Nabitta narekko tania pammasena Puangnge natuntu. Iyako engka tau mappangkaukeng nasaba melomi risseng padanna rupa tau, de nulle mannennungengngi napagau. Nekke ko engka tau mappangkaukeng, terutama dalam hal ini masalah ibadah. Lao mabbere jama nasaba riolo Puangnge nakkattai. Moto massempajang tengnga benni, de lengnge nakkattai banna riolo Puang Allah Taala, insya Allah mannennungeng tu tajama. Tapi narekko engka laingnge, taniana karena Puang Allah Taala. Jangan harap bisa istiqamah. Contoh, iya ko engka tau lo masigi'e rajin mabbere jama, na ternyata memeng lo Mekkah. Kan engka to makkoro ita. Memani lo Mekkah, nasellu ko masigi'e. Iya ko niatna nasaba memeng lo Mekkah, melo mappissengi padanna rupa tau makkeda loka masigi nasaba loka lo Mekkah, de nametta tu. De nametta. Iya napole na Mekkah engkani lisu. Engka moi jolo lo masigi'e. Di. Iya nacappu na minyak-minyakna pajatoni. Aga pinasu lo masigi'e. Nassissengi te makkeda pole ka Mekkah. Ya, ini satu contoh sini teman-teman bikin kaji. Kapan kita melakukan suatu ibadah bukan dengan atas rahmat Allah, yakin dan percaya tidak bisa istiqamah dalam hal melakukan. Ini penting. Jadi de tu naweddikki pusa makkeda magi ru yanu de nalo masigi'e, magi ru yanu de nalo massempajangnge. Ya. De nulle tauwe maccori lima lebbina Nabitta narekko tania pammasena Puangnge natuntu. Jangankan hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, orang masuk surga saja de nulle tauwe narekko tania pammasena Puangnge. Jadi okko menni lino ituntut dengan rahmat Allah. Makanya biasa engkalinga gurutta nappagguruang, yakko to melo massempajang sebelum to takabbere, ibacai, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ilahi anta maqsudi, idi'mi wakkattai Puang. Tania lengnge. Tania padakku rupa tau, tania punggawaku, tania bali bolaku, tania keluargaku. Idi wakkattai. Wa ridhaka matlubi, riotami Puang utuntu, tania lengnge. Makanya saya pernah sampaikan di masjid lain, ini terkait dengan keikhlasan. Siapa yang ingin belajar ikhlas melakukan ibadah, terutama ibadah salat, degaga kanjai ipake magguru massempajang dengan ikhlas, okko sempajang tahajud. Magi sempajang tahajud, jangankan bali bolata, sideppeta lagi matinro de nissengi. Anakta lagi de nitaki, magi tania metto anakku melo pitang, tania beneku lo pissengi, Puang Allah Ta'ala. De galengnge. Jadi kapan orang sering bangun bertahajud, sebenarnya insya Allah itu keikhlasannya luar biasa. Yaitu makkeda lo masigi'e, marommo engka to lo masigi'e laimmi. Ini betul-betul dijaga. Ini ternyata sini teman-teman begini. Dena iya manenna tu sellengnge wedding maccuri ale malebbina Nabitta. Ina tania napammasena Puangnge natuntu. Ya, bahkan nanti di akhirat orang tidak bisa masuk surga karena bukan rahmatnya. Kalau bukan dengan rahmat Allah, kalau hanya mengandalkan ibadah, yakin dan percaya tidak bisa. Engka-engka Nabitta, dia memberikan tausiah di Madinah. Podangngi ro sahabae, makkeda engka tau matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala, 500 taunna makkasiwiang. Berarti kalau 500 tahun, bukan umatnya Rasulullah, tapi sebelumnya, umat sebelumnya. 500 taung makkasiwiang, di situ ada danau, ya, ku tengah tasi'e. Terus, iyako makkasiwiangngi, dua ba permintaanna. Ya Allah, bangkitkan saya dalam keadaan sujud dan wafatkan saya dalam keadaan sujud. Iyaro matu nillau doae, wafatkan saya dalam keadaan sujud, bangkitkan saya dalam keadaan sujud. Sampai ro ale malebbina Nabitta napodangi sahabae makkeda, "Ini hamba Allah diterima doanya oleh Allah. Pada akhirnya mati, wafat dalam keadaan sujud." Makanya siddi guru maraja, Bapak Ibu, ini tu kanja'na engka paddoanna pagguru Nabitta, makanja tu ribaca ko tu melo doang. Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah. Tapala iye. Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah. E Puang, tapancajiangnga amateakku iyewe mate ri tengngana madecengnge. Apa perlu tapahang makkeda iye sengnge amateangnge laleng simata, degaga wedding lesseri jama-jamangnge. Ye, jadi musti lao ko Puangnge. Apa aja nengka mite bawa biang hadir ko mateki tania ko tengngana madecengnge, anrasa-rasa mannennungeng. Jadi perlu illau. Yakin makkeda, ko engka seddi atanna Puang Allah Ta'ala tuli nabaca iyewe, saya yakin tidak mati kalau bukan dalam hal kebaikan. Manumoje ko to mate nengka mitaki. Engka wedding tuntung-tuntungi. Iya makanja namo degaga to tuntungi, napattuju alena, napappanguju alena lisu di pammasena Puang. Niga missengngi ko to mammotoro kecelakaan mate ri ale-aleki ri pallawangengnge. Yaregi makkappalaki. Tauwe melo inro melo turu namo tau masessa to. Ukkeruni kappalae makkue. Pak meneri tappakkeru kappalae. Masilki, la ilaha illallah. Kan begitu. Apalagi di sini teman-teman bikin narekko mate ri ale-aleki, digemmitaki, tapi yakin nggak makkeda insyaallah, yakko mabiasa mokki turi millau ri Puang Allah Ta'ala, nampi Puang Allah Ta'ala tutungetta. Na iya melo illawe pekko cara nampiki Puangnge. Okko tu lagi biasa tita bembe, inaka bembe diga pakkampina, ai marommo tu lesse manre bunga-bungana tu diga mamparangi. Apa diga pakkampina? Tapi coba gare ko pakkampina, ko lessei, narempe'ni batu, nababbani. He, tania bunga-bunga te tu. Makkotoni ri ko ilo ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tampika. Aja lalo kasi tapamateka ko tena ko tengngana madecengnge." Yakinga, saudara tidak mati wafat kalau bukan dalam hal kebaikan. Tabe. Iyena lalengnge anu manessa. Dega yaseng makkeda tongeng moga. Tongeng. De nawedding de to mate. Iya ko engka cia mate koe monroki alaleta. Poda memang ni. Iya ko to ale-ale monro namo pekko kanja'na gaga ko to ale-aleta. Cocok naseng alena nange Pung Aji makkeda, "Saya juga buka pada masyarakat, kalau ada yang ingin bersedekah membantu pembangunan, boleh." Ya, de'na makkeda alena messangi. Appada-pada ya alena Abdurrahman bin Auf, makkeda Nabitta, "Ya sahabatku, to melo mabbangun masigi okko Madinah." Masjid Nabawi. Tappa luppa ero Abdurrahman bin Auf. "Ya Rasulullah, iya pabbangungi masigi alaleku terima goncing." Makkeda Nabitta, "Ko jolo, ko jolo madeppe." Naterimani niatta Puang Allah Ta'ala, tapi meka tanaiki. De to kata masino-sino kalaleta mittama suruga. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Makalale tu sedia ko alaleku mittama suruga." Jadi makkeda Nabitta pakko ya Abdurrahman e, alenni kesempatan tauwe anggotae massumbang, siaga kuranna idi namatu patterui. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Iyanatu jaji ya Rasulullah." Gitu. Ai, pada ko lino koe ko laleta lo monro. Mope ko kanja'na lino iya ko laleta mi dega kanja'na. Jangankan makkeda tu manennungeng, mate paccappureng mi bawa, Bu, de naga pada-pada cilakang. Aja lalo ga millau, "Eh, Puang, terlalu mate paccappureka." Aja lalo ga millau, iya, manrasa-rasa gitu. Apa nappaki malasa, de naga tollo mitaki. Kan alaleta meni tuo. No? Mateki, de ga lemmeki, apa alaleta mi. Paling calaka naseng gurutta Kaliang Boddo Kali Sidenreng, de naga pada-pada cilaka tau mate paccappurengnge. Nomoro siddi cilakanna dega murusui, paccappuni tauwe. Cilaka yang kedua, degaga millau doangengngi. Apa cappuni tauwe. Jadi tabbuluna mega mopa tau. Idi mani. Itu. Malah bisa dibalik sebenarnya orang yang meninggal sekarang, Pak. Bersyukur selama dia matinya dalam keadaan Islam dan beriman. Apa keuntungannya? Mega murusui. Tuh. Mega lo cemmei, mega lo walungi, mega lo mantara lo kiburu'e, mega millau doangengngi, mettani matena, mega mopa to millau dapa, mega mopa to nasalai. Idi matu, ko loki mate paccappurenni kan. Nah, jadi kembali kepada persoalan, satu pembelajaran besar, makkeda insya Allah, iya ko tuli telolongeng mui aleta mate madeceng, de tamate ko tania ko tangana madeceng. Saya yakin. Pekkoni Ustaz, de wapalai. Iya ko de tapalai, podangi Pu Imang. Makkeda baca ero nabaca Ustaz e wenni riolo Pu Imang, maccona monritta. Iya ko maddani Pu Imang makkeda, "Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah," tappa makkeda toni monri, "Amin." Insya Allah, lolongeng toni tu. Iya tu kelebihanna lo mabbere jama. Iya ko makurangi bacata, degaga tapala Korang, nabacai Pu Imang doang lampa, lolongeng tokki appala doang lampa, ko de to taddareke. Makkeda to. Tapi ku tuli maddarekeki, hoh, lampe paha. Tolong lisu manre na. Pajaka nasi alo koro masigi malampe ladde pappanguppuna. Matangnga topa nasa suju. Make terruku. Nah, kametto tu passempajang tullo malessi. Makkoniro biasa engka jamaah maddareki ko Mekkah. Kade Ustaz, wai maji na matangnga te suju matangnga roko maga. Dakku jena matangnga tauwe idi tuli maseka. Apa tingerang Indonesia. Sini silalu-lalu tau. Itu magi de ni patennang-tennang ero sujud e. Magi de ni patennang-tennang roko, nikmati ruku, nikmati sujud. Itu. Aja ni ya kalau menonton gelek to bae tenna tenna tai bempa ni nakedo. Ini. Ya. Olehnya itu sini teman-teman bengkel ini. Jadi perlunna iyaro yasengnge nampiki Puang Allah Ta'ala, terutama dalam hal mate ri tengngana madecengnge. Bahkan kalau ada yang ingin minta pada Allah supaya diwafatkan pada hari Jumat, lebih hebat lagi. Waktu saya berangkat mendampingi jamaah haji tahun 2015, ada orang banyak pesan. Ya, itu biasa kalau ki lo Makkah mega tu mappesan-pesan di, "Ustaz, lenga daster." Moro kasi beli bola-bola ero, ya, tomo-tomo tu daster na, ye. Sujadang, ye. Cicci dondo. Ya. Aja massurang adakku anu ambala di bule Makkai. Sibawa uri mabbecci aja na. Mega jamaah melo dakku yurusu. Tapi ada satu teman saya pesannya luar biasa, "Ustaz, kalau nanti tiba di Mekah, minta tolong doakan saya supaya saya mati di hari Jumat." Iyaro bassiddi massurang makkoro, iyaro lengnge. Ai. Mega rupana. Akkatoga makkeda lo doangka wallakkai. Yakku ba. Dena marigaga buto. Makkeda lo doangka. Iyaro iyae de tono cata asenna ero melo suroka millo doang. Apa mega ladde'i. Lettu manakoro uparapai aroko ko Baitullae. Habis itu saya sholat sunat di kawasan Hijri Ismail. Eh, Puang, Tapasiduppaiya manengngi akkattana sininna tau sureka millau doang iya wettuewe. De'no taputa ciddi-ciddi mi, Pak, mako ata. Ya, makkeda mana, pasiduppaiya maneng kasi pakkattana sininna tau sureka millau doang iya wettuewe. Ya, kamanenni kutu Puang. Ya, alhamdulillah, katoro makkeda, "Wei, terima kasih, Ustaz. Engkana pole." Ya. Ini Bapak Ibu yang hadir. Jadi, yare yasengnge amateang perlu yillau sarekkoammengngi mateki di tengngana madecengnge. Jadi, insya Allah, ya kuturi tu melo doangki tu, terutama dalam hal ini minta supaya kita dirahmati dalam beribadah. Bahkan alena gurutta Profesor Doktor Muin Salim, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca, makkeda nigi-nigi tau melo makkasiwiang, malomo napagau kasiwiangnge, taro laleng nillau dua. Nomoro siddi, illauwi ri Puang Allah Ta'ala, termasuk dalam hal ini, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iyaro tillau, "E Puang, tamaseika ri lalenna pakkasiwiakku." Iyako namaseiki Puang ri pakkasiwiatta, bakka matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala, de' tatama ko tania pammasena Puangnge. Padahal pemuda ini apa dia bilang? "Ya Allah, saya mau masuk surga karena ibadahku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De'na cocok mbo tama te suruga ko tania pammaseku." Dia menolak lagi, "Ya Allah, saya mau masuk surga karena ibadahku." Sampai ditanya oleh Rasulullah, "Eh, Hamuda, siattokko mbo makkasiwiang ko lino?" Makkeda, "Eh, Puang, 500 ka tau makkasiwiang. Okko topi tengngana tasi'e. Saya 500 tahun beribadah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, 500 taung makkasiwiang, ya taroni pale. Melo irita, siaga engke'na itu ibadata 500 taung dibandingkan nikmat saya di dunia." Okko najo naseng lino. Dicabut matanya sebelah, baru ditimbang dengan ibadahnya 500 tahun. Ternyata lebbi mopi tana'na iyaro matanna siwali, naiye pakkasiwianna 500 taung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Matannami, matattami siwali, de'na siangke sibawa itu pakkasiwiatta." Jadi ko iyami tu ibadata metau pake tama suruga, de'na cocok. Pada akhirnya, orang ini menyerah. "Eh Puang, masukkanlah saya di surgamu karena rahmatmu." Gitu. Megami tau salah paham, naseng pale ko makke tu sas, namo de' tu massempajang. Iya ko mamase Puang, itamaki suruga, nakku, de' mutama. Makkeda magi nakku, okko lagi lino de' namaseiki Puang, buttina de' massempajang. Paitiseng massempajang pammase pa, Bu, tabe. Roko pammase pa, suju pammase pa, lao masigi pammase topa. Tidak bisa. Ini pentingnya rahmat Allah. Makanya mari kita kembali sucikan niat, kita datang ke masjid, maulid, ibadah salat berjamaah, usahakan dengan rahmat Allah. Jadi, iyako to millau doang, "Eh Puang, rahmatilah kami dalam beribadah." Iyaro je tillau munri pilengnge. Ko to millau doang di. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan saya juga bisa istiqamah. Ketika saya berdoa, saya selalu minta, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Insya Allah. Iya ko namaseiki Puangnge ri lalenna pakkasiwiatta, Bu, jangankan lima waktu, tahajud pun tidak susah dilakukan. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala. Saya pernah menemukan orang, seddi tomatoa massempajang di masigi'e, tudammi matteru. Sekalinna lo madde tauwe, madde mani jama'e, nassu denrengeng poncinna massu. Lettui saliweng, nakka'ni ajena, engkana tomatoa pasangi sandala'na, nappa naikai. Jadi karena saya ini, saya tanya itu ibu yang sudah tua juga, "Bu, siattaunni umuru'na tauwe iye?" Makkeda mani ero ibu e, "Ko de' utassala na, kurang lebbi 140." Hih. Makkeda iye na. Makkeda ka, "Tuli lao ga masigi e?" Naseng, Masara iya kokko boleh massempajang. Iya ko degaga pona gandengi, makkalolo lettu masiji. Iya. Yakko subui, nasa yakko subui na tette 4 ka memang ni ko masigi. Naeddangi mange, yakko iritai sessana massu pole masigi e, apalagi ro madde lo bolana, melo tama masigi liwa sessana. Tapi kenapa mereka itu dianggap sesuatu yang tidak susah? Nasaba magai mamasei Puangnge. Idi'mi masessa mitai, tapi mamasei Puang, iyaro manyameng nasedding. Itu. Makanya guru kita Profesor Doktor Muin Salim mengatakan, iyanaro nampe ko to millau doang, Puang, rahmatilah kami dalam beribadah. Yang kedua, kata gurutta, insya Allah, siapa yang ingin mudah melakukan perintah Allah, maka perbanyaklah mengingat nikmat Allah. Iyako tuli mo mingngerangi pappenyamenna Puangnge, to aga tongeng ko nissa matterima kasih. Apa nagandemmi lagi tauwe lo masigi, ciapiki paja matterima kasih, terima kasih banyak sapo ah. Marruni motoro, terima kasih banyak tu. Siapa aja? Kulino. Nagandemmi bawa, ciaki paja matterima kasih. Sementara Puang Allah Ta'ala pabberena, oh, luar biasa. Pakkita pabberena Puang, tongeng doang lica, tapi, oke. Mega to madeceng, mega to masolang. Gara-gara doang lica. Rommo kamata-mata, gangkanna katama-tama, iya to. Bisa dibuktikan bahwa ini pemberian Allah. Engka tau yareng umuru 70 taunna, ennammi pulona taunna isuro makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Apa maknanya ini? Hei, tanya numu. Katoye. Ballo-ballo miti. Ko de tamateppe lisu no sappai. Modi ga iye maringkalinga to ko de to nabantai. Pabberena Puangnge, engka tau 70 taung umuru'na, ennammi pulona taunna makanja paringkalingana, 10 taunna lailapo do cilinna, iyana de nekebbi de nagiling. Woi, manre. Magi nase? Sessai, labai. Pensiungi. Ko pensiun toni, pensiun manenni, pensiun maneng lettu yawa. Abani. Kagana. Agani pagau. Magai anunna Puang Allah Ta'ala, jadi de gaga tu, de gaga punna tu, namana Puang Allah Ta'ala. Itu. Engkami tau ita, nita moko pabberena padanna rupa tau, de nita ko pabberena Puangnge. Iya, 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 mega iya. Serru matanna, de nita pabberena Puangnge. Tapi ko pabberena tolinoe, de napada dingerang. We, Ustaz, engka mopi pisau takko bolae. Ero terenga tonriolo, kanja pupake. Jadi nase, kamamupa, oh, lo mopi bole millau. De napada dingerang. Itu. Tapi iya ko pabberena Puangnge marommo de nitai, ini yang banyak terjadi, Bapak yang hadir. Sehingga iko punggawana mobbi, maka ceppa siap, Komandan. Wami jalan di, iya, Pung. Aja nak, mesem-mesem maki gere, kada de tona. Padahal mafallo mupi lalena ro. Magi nase, punggawa mobbiki. Maka magi pale ko Puang Allah Ta'ala mobbiki esena punggawa de talao. Karena itu, Bapak yang hadir, iya ko pabberena tolinoe maladde naita, pabberena Puangnge samanna de naita. Ini yang bahaya. Tapi iya ko maccaki mite pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah tuli sukkuruki tu. Alhamdulillah, to sukkuru, disi-disi moki. Alhamdulillah, makanja-kanja mupi pakkitakkuna, wita mupi ro bela-bela ro. So, begitu, selalu bersyukur kepada Allah. Kenapa? Menikmati pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko iya motu le mingera pabberena Puangnge, insya Allah selalu kita ingin berucap terima kasih pada Allah. Dengan cara bagaimana? Perbanyak sujud kepada Allah. Salah satu contoh. Biasaki lo Makassar. Lettuki di bolae tette 12. Yareki tette 1. Na de apa penangnge tassempajang Isya. To? Marommo tu labaki koe. Marommo siewa. De namone rita malaika siba setang sijagguru. Makkeda malaika, "He, he, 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 he. Sempajang koi." Makkeda setangnge, "Matakkoi tauwe. Tinrono." Sai. Baja pasi. De sina sempajang to. Tapi ko baja sengngede poleki Makassar tu tudang-tudang, ingerra we puasukuru ka tapalettu bolaku e. Eganna nangnge oto we siduppa, lampena pallalengekku ye Puangnge, onna ele sale bola lisu ka lettu bola salama ka, karena idi Puang, maka saya harus berterima kasih. Marommo tapagau perintahna Puang Allah Ta'ala. Asal tuli mumingngerangngi ro pappedecenna Puang Allah Ta'ala, pappedecenna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Ini penting. Nah, itu. Jadi kembali pada persoalan, iya tomi wedding maccuri Nabitta, to engkai lellungngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, kata dalam ayat ini, naseng Puang Allah Ta'ala, "Liman kana yarjullah wal yaumal akhir." Iya tomi wedding to maccuri Nabitta, to mateppe engkangenna yaseng esso ri ahera. Idi maneng ke hadir, yakin nggak makkeda mateppeki makkeda engka esso ahera? Coba ni ta mateppe, coba gere. Maderring kata kede, assempajang-sempajang manombo'na. Nasaha, niga mitai? Mitai? He, yaseng ambo'na naseng. Engka naga tau mate naseng lisu maccurita, makkeda maga koro. Justru dia jadi penentang. Makanya orang yang seperti ini susah melakukan perintah Allah, susah mengikuti sunnah Rasulullah. Kenapa? Tidak yakin adanya hari akhirat. Nasengi lino ye, namate tau selesai persoalan. Padahal dunia ini hanya kita lewat. Lalu mi, kita ini siap menuju ke alam selanjutnya, namanya alam barzah. Kita ini dari alam arwahi. Yasengnge alam arwah onronna sininna nyawae. Cicemmi napancaji Puang Allah Ta'ala. Sebelum kita pindah, iya kongkana to mallobinengeng, makkunrai sibawa burane siala, gangkanna monro dara, 120 wenninna monro darana, ipalette'ni ro nyawae tama koro wettanna makkunrai to mattampu'e, narapi 120 wenninna, makkedani ro to mattampu'e, kidu-kidu naseng, mattukka-tukka naseng. Makkeda nenena, "He la, he, ma, orani tu, Nak, orani." Issenna jaji la kunrai. Nasengngi ro makkeda ko mattokka-tokka makkoro, urane mattokka-tokka. Namo makkunrai mattokka-tokka to, ko purani werrungeng nyawa ku Puangnge, nasaba magai tuoni laleng. Iya, tambahan. Iya ko kedo nenena'e di laleng wettanna indo'na, itu sudah mampu mendengar bunyi-bunyian di luar perut ibunya. Inatu namaderring kanana iruntu, wih, nappa 9 taunna napala 30 gesu. Nasai, turi mangaji emma'na wettunna mattampu. Ki, sewi biccu mopi na macca makkilu nasai, pakkerruki emma'na. Mattampu mi manaccanni makkilu. Sau de tu tu nasalamana pale. Idi mani ke kata poji. Itu makanya ada perkataannya, ucapannya sahabat, "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memenni anakta sebelumna jaji. Pendidikan anak sebelum lahir termasuk dalam hal ini tadi itu. Bunyi-bunyiannya harus ini yang membawa bisa menjadikan jiwa Islami. Mangaji-ngajiki, aja tetap bicara salah, sabbaraki. Itu pendidikan anak sebelum lahir. Siapa yang melakukan? Ibunya. Ini tu naccangi tu mote makalena, aja mutu dawirinna lalengi ko mattampuki. Magai, iya lalo iya tauja, iya lalo te iya telle, tabbabba lokko anakta matu. Toh? Naccangi massu, padahal sebenarnya sengngi mangelle, namuni nattampu te di telo di mangelle. Ternyata mattampu baya cang mangelle tu, mula, pokoknya, deji nama di mangelle-elle te, nuding. Ko engka tau mita makalelleng, ite-ite banni. La biccu na paccarra mai. Oh. Apa ya, de to macai pabbiccu memua. Biasa mi engka makkeda, nana poliki lo maccarama. Wengkalinga apui. Katanya anaknya sarjana. Itu ni alo mapute nasa anak-anak. Jadi engka napodang makkeda, "Cinampe'ni gari maccarama dia." Kau iye, dena marigaga, mo 5 menne jaji to. Essenna pura ka maccarama, nasemata cinampe'mi. Ih, asedina makkeda Pung Aji cinampe' nasa, musi jakko makkomoro. Makkeda ka, dena jaji to menre Pung Aji Pak Noni. Sekalinna tudang ero Pung Aji, maceni punna botting, punna acara. Sas belata pole undakki, wih, mata cinampe'mi, na dena ganna 10 menne. Hi, lo mopi na samarengkalinga, tetap aja ka, engka nange bicik ka Pung Aji makkeda cinampe'ni, makkeda mania, kega iyaro sas, jallo kanga. Tettottona iya jallo ka, karo Pung Aji. Tappa makkeda mania ro Pung Aji, hei, tamu mi iyaro. Maneng kero satacciri, tamu mi iyaro. Lako de wissengi Pung Aji makkenangnge cinampe'ni, keda la manenneng asa di ustaz, belata pole mabela. Jadi siddi to pembelajaran, Budi, ko koki bolana tawe aja lalo naidi memang aturu. Aja lalo. Kuloki bolana tawe nonriase ajena, pesamma tu ira kadirana monriase ke, natungka tu kapang. Gitu. Alena maneng lo maturu paccaramai aga. Nelorengngi cinampe, iya ko paccarama lo cinampe. Sekalinna pakkelo menre isere, mamae. Aji, aji apa pole Mekah? Yang begini-begini, Bapak sekalian, merusak. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Melo jokka tauwe alena mappattajeng. Lettu i tauwe alena maseka lisu, oro aja natalau. Apa magi nasai? Benena punggawai. Upodangngi anggotaku, anakna matuakku, podang memanni. Aja lalo nedi lo mappattajeng. Tania tu di nateppu te naseng makkeda tauwe benena ustaz e. Makkoro to? Waloki bottingnge aja lalo talo gore-gore. Podang makkoro. Kedai de wale gore-gore deng. Iya ko engka mi malengnga naseng, ita bawangan alo baka cocok itu 100. Apa mullongoro matu makkeda sitau e kere. Benena lagi sasse mala gore-gore kare kare kare. Ini dianggap biasa. Saya sudah sering sampaikan bahwa saya di mana-mana sampaikan, dianggap biasa itu ambil gore-gore itu acara pengantin. Deni illau, ipanreanni anakta. Ipanreanni lakketta. Naraka matteru ko boleh, lawan anakta massikola, manrasa guru nataro. Ipatami pesantrengnge, de napaja malenya garanna tau. Tu lenya baranna tau. Isenni pada makkeda, minno anakta, ninno baranna sibawa salahi, majena ke makkoronaku, natanaki gaga, de gaga manana panga-panga. Iyaro nasengnge alena, de nasengnge alena minnau, ko lo malo gore-gore nalisu de nillauwi. Itu. Inaro biasa ibu e napalette anak lokko pesantrengnge, lo palettei, magi tapalette anak tabu nasai, tuli teddeng anu lokko rustas, tuli lenya lasana lakna, lenya ni ipakna, lenya anakku, makko tokko e. Mupodami mani ka makko tokko e. Sama kadi, pekko yaseng. Anakku begitu juga di sini. Makkeda ribu, berarti kalau begitu ada pencuri pesantren, kan ada pencuri, buktinya ada hilang. Makkeda si ribu e, diajar kan anak mencuri? Kan, mana ada ustaz mau ajar santrinya mencuri? Kade, kenapa boleh ada pencuri? Saya bilang ada mento sebahagian anak pencuri masuk di sini. Iyanaro nange, panga gore-gore, panga kaluku, panga acara. Situru ji lakkainna. Ala ko gore-gore. Pajai lalo bu e. Laporanna punne acara. Makkeda podangngi tau ustaz. Kadedena meganna gore-gore. Dua sapi gere caganna. Ka mana engka naseddissengngi, Pak, mo nasappanne lenya to. De. Marepani tu podanga. Jadi, iko engka mappabotting aja na butta maseleng, de nagaga tu mala gore-gore matu. Dianggap biasa. Makanya tabe, kalau perlu, sipulung-pulungngi anakta, tudang-tudang pura muanya mangariwi, purani manre, de tu tu namarigagai pakkoli-koli pasang madecengi lokko anakta. To? Na emisi ka mapparingerrang, na aja lalo tale ko tananutta na. Makkoro. To? Iya ko engkani lisu pole makkuliah, engka to pole Makassar, engka toni pole kega, pole kega. To tudang-tudang ni pole manre, kan biasa ada namanya hidup santai dengan, duduk-duduk santai dengan keluarga. Okkoni ro makkesempatan sebenarnya di tomatoa, yarengngi pasang anana'e. De' namariga pakkoling supaya berkesangi sama saya. Tabe, saya minta maaf. Iya, de' napaja wingerangi ro pasanna tomatoa, aja lalo na yalu ko tananutta. Cedde'mi, tapi ternyata luar biasa nilainya. Lettu makkukue tu ringerang ero. He, aja lalo na yalu ko tananutta. Iyo ko anutta tu na manyameng yanre, anutta manyameng ipake. Ko tananutta, mappanrasa-rasa. Supaya anak ini selalu ingat, mate ni matu, de' napaja ningerang. Kedeng kebiasa pasanna kasi ambo e. Aja yalu ko tananutta. Engka si matu anakta pada makkoro, matu kada he, engka pappasanna nenemu na. Aja lalo yale ko tananutta. Kepulangi makkoro. Aja ni rupa pasal-pasallengi ngerrangi na mati amma ka baji sangadina apa tingka lale bolamu. Lah. Turi lino mi. Ya. Sampai orang tua saya laki-laki meninggal, mamaku lagi selalu mengingatkan, nak, ingerrangi. Kepala sikola kutuna. Aja lalo male dina sikola. Aja kamma dana bos menjadi dana bosku. Iya ko iya tuli paringerangi ri wijatta, insya Allah. Ya. Nah, jadi kembali kepada persoalan, iya tomi wedding maccuri tauwe nabitta, to engkae mateppe makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Setelah kita Bapak Biang hadir dalam perut ibu kurang lebih 9 bulan, kita keluar, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, de'gaga tessa cedde mua. Kita keluar dari bumi ini. Bumi ini namanya apa? Alam syahadah, alam persaksian. Sikumur tu jokkana, tu jokkana matu, pasti ditinggalkan dunia ini menuju ke alam barzah. Itu yang pengen pemateki, apa degaga mi lemme ko de namate. To, iya ko meni te paletti onroang dari alam syahadah masuk ke alam barzah. Yasengnge alam barzah, alam kubur. Iya ko meloni Puang Allah Ta'ala paletti atanna, dimatikan dulu. Karena de'gaga melo ilemme ko de namate. Sama ketika kita ingin pindahkan lampu. Iya ko me palette lampu e, panoi sakalarna. Pura panoi sakalarna, ipalette ni. Purani nangi palette ro, purani mate palette ni, purani mate palette, ipende sakalarna, tuo pemeng. Makkoni ro perjalananna tolinoe. Iya ko meloni palette onroang dari alam syahadah masuk ke alam barzah, dimatikan dulu hamba ini. Ipamateki jolo. Na iyaro amateangnge, de nappile umuru, de nappile onroang, de nappile wettu. Engka silalona jaji namate, engka TK namate, SD namate, SMP namate, engka toro 100 taung umuru namate, engka to mangingngiki cia mate. Magi nasedde namate itu matoe. Sampai saya ditelepon, loki jolo naseng mite emmakku, Ustaz, ka magi nasawe siminggu ni maggalilu je. De to nanre, de to ninu, loki makkada mate kedo-kedo kenne toi. Jadi sengkamma naseng paddoa-doang namalomo kasi, to? Engka maneng paddoa-doang Ustaz namalomo kasi lisu pammasena Puangnge. Magi ke sedo-sedosangngi ko makkoni Ustaz e. Iya. Melo itimpu de nalo manre. Degaga tuli maggalilu oka. Satu minggu Bapak Biang hadir, degaga tame wettanna, meki makkada mate kedo-kedo tene toi, meki makkada tuoi, degaga je. Pada akhirnya dia minta supaya pekko carana namalomo lisu pammasena Puang. Oke. Ada yang sampai 120 tahun, ada yang sampai 150 tahun, maddupa-dupang umuru'na te naringi Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya ini penting, Bapak Biang hadir, yaitu amateangnge, de nappile umuru Puang Allah Ta'ala. De nappile onroang, di masjid orang meninggal, di hotel orang meninggal, di sawah juga orang meninggal. Degaga onrong nasala amateangnge. Jadi makkukewe tingerrangi kenro-kenroki moro ngerrangi amateangnge, siagi-siagi umuruta tingerrang amateangnge, dan yang ketiga, kega-kegaki wettu tingerrangi amateangnge. Jadi, yang ketiga, siapa yang ingin mudah mengikuti Rasulullah? Bapak Biang hasil itu bingkai. Jadi kalau tadi yang pertama yaitu mi weddingnge Maccori Nabitta, to engka lellungi pammasena Puangnge, dan yang kedua, to mateppe engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala, dan yang ketiga adalah wa zakarallaha katsira, orang yang banyak berzikir. Pamega sikkiritta. Marommo tapagau perintana Puang Allah Ta'ala nennia sunnahna Nabitta, iyako mega sikkiritta. Tabe, iyako engka sikkiritta ipagguruakki, aja tasellaiwi, lebbi remmui tatambaiwi na iyako tasellai. Pura naggurui, kasi podangi naseng, makanja gere, nappi siminggu nasellai si. Itu. Namo tacciddimi duami panennungengi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Namo iyami ro matteru. Kalau bisa istiqamah, taruntu matu barakka'na. Apa iyatu barakka'na sikkiri'e, okkopi annennungenna, nappai lolongeng barakka'na. Insyaallah. Jadi namo tacceddemi, engka toro napagguru-gurutta, umpamanya astagfirullah ke 100. Allahumma salli ala Muhammad 100, la ilaha illallah ke 100. Itu, ya, engka toro tau massalawa matteru, tabbekka 1000 salawa'na sesso. Dena, pokokna turi ningerrang, ero turi nani, ero tuntukang. Apalagi makukkewe orang berzikir dengan jumlah sekian-sekian sudah mudah, Pak. Ada mi tasbih, mau pakai tangan boleh, pakai tasbih elektrik boleh. Itu, engka to ini acicing aga. Nah, pesa-pesa mage. Melo kita 1000 jaji, engka to macecenne. Engka to maka lampe. Engka to ruwita me matinro. Enga bilang-pilakkuna, lo na matinro. Nasappa bilang-pilangna, onro biasanna makkatenni bilang-pilang. De naliwu ko de nakkatenni bilang-pilang. Engka toro de natinro ko de nasappai pakkakkanna. Kegi pakkakkakku nae. Apa tuli macai lakkena nasuro kakkang jolo. Ai, mengingi bang asuro kakkang-kakkang. Enga pole borang apa kakkang? Cuma saya pesankan, kalau mau tidur, jangan lupa baca la ilaha illallah walaupun satu kali. Iyana tapole lisu matu, Bu. Iko lisuki matu, murusiddi aja taliu ko de tapura majjenne. Yang mau tapoleang, tapoleang mana anakta? Biar sampai yang kecil ajar berwudu ya. Biar sampai yang kecil, Pak. Yang umur 1 tahun, 2 tahun ajar berwudu. Ya. Nanti ibu diingatkan sama anaknya. Berwudu, Mak, berwudu, Nek. Insya Allah. Tepat biasa majjenne. Idi makkotoro, aja taliu ko de tapura majjenne. Diusahakan itu. Di, kalau perlu nanti sampai di rumah. Enga jolo spidol, Nak. Makkeda, aga metoki, Mak? Kaya meyoki, sudah kan anda berwudu. Iya, de namarigaga. Kalau sudah terbiasa, insya Allah. Satu. Yang kedua, ya ko liwuni, aja lalo tatinro ko de tapura tapuada la ilaha illallah, walaupun satu kali. Kenapa? Jangan sampai tidurnya itu yang terakhir. Iya ko tapoada moi la ilaha illallah, namatinro kita terru mate, dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Iya ko majjenneki, tamatinro tatterru mate, mate syahid. Siapa yang berwudu terus tidur, dijaga tidurnya oleh malaikat mulai malam itu sampai masuk waktu subuh, Pak, insya Allah. Olehnya itu, mudah-mudahan ini merupakan sunnah Rasulullah, ya, yang bisa menjadikan kita, insya Allah, lebih mudah untuk mengikuti beliau dengan apa yang disampaikan sesuai sibawa perintahna Puang Allah Ta'ala Korangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira," insya Allah. Demikian, taddampengka rekko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.